se va a proceder al izado de la bandera nacional por una representación de los jurados compuesta por don Alfonso Berraquero, escultor isleño e hijo predilecto de San Fernando, don Juan García Cubillano, coronel médico académico de las Ciencias, Letras y Artes de San Romualdo y exdirector del Hospital Naval de San Carlos, doña Elvira Loureiro, propietaria del restaurante Bar La Gallega, don José Manuel Rivera, presidente del Consejo de Hermandades y Cofradías, doña Mariluz del Río, deportista de élite de esquí alpino adaptado, y don Antonio Romero, presidente de la Federación de Asociaciones de Vecinos Isla de León. La bandera de España simboliza nuestra nación, es signo de soberanía, unidad e integridad de la patria, y también promesa de su perpetuidad a través de los tiempos. Thank you.
acto principal de jura de bandera. Las banderas ocupan su puesto para la ceremonia de jura de bandera. Juramento o promesa ante la bandera de España está legalmente establecido en nuestro ordenamiento como requisito previo a la adquisición de la condición de militar profesional. Los españoles que quieran manifestar su compromiso con la defensa de España sin querer vincularse a las Fuerzas Armadas con carácter profesional pueden hacerlo prestando el juramento o promesa ante la bandera y así formar parte del gran entramado que constituye la defensa nacional. Seguidamente, tendrá lugar el acto de juramento o promesa ante la bandera, que se desarrollará de acuerdo con lo previsto en la orden 1445/2004 de 16 de mayo. A continuación, se procede a la toma de juramento por parte del jefe de la fuerza y posterior refrendo del capellán. Españoles, juráis o prometéis con vuestra conciencia y honor guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, con lealtad al rey y, si preciso fuera, entregar vuestra vida en defensa de España. Sí. Ruego a Dios que os ayude a cumplir lo que habéis jurado y prometido. A continuación, los jurandos realizarán el pase de a uno para besar la bandera. Participan en esta jura asociaciones empresariales, turísticas, benéficas y asistenciales de la ciudad, así como las hermandades de Nuestra Señora del Carmen, patrona de la Armada y San Fernando, de San José, patrón de San Fernando, de Afligidos, de Misericordia, que tiene a la Armada como hermana mayor honoraria, y la Hermandad del Carmen Doloroso de Sevilla, fundada en el antiguo cuartel de instrucción de marinería. El primero en hacerlo será el ilustrísimo señor alcalde de San Fernando y presidente de la Diputación de Cádiz, don José Maíza García. Thank you.
de recuperación de mis invalidos físicos de RMF San Fernando. Thank you.
finalizada la ceremonia de jurar la bandera, las enseñas nacionales ocupan su puesto en formación. A continuación, tendrá lugar el acto de homenaje a los que dieron su vida por España. Homenaje a los soldados y marineros de todos los tiempos, encuadrados en los ejércitos de España, que un día lucharon con valor, sirvieron con lealtad y murieron con honor. Ordenanzas de las Fuerzas Armadas. Artículo 21. Tradición militar en los ejércitos. Los miembros de las Fuerzas Armadas se sentirán herederos y depositarios de la tradición militar española. En homenaje a los héroes que la forjaron y a todos los que entregaron su vida por España, es un deber de gratitud y un motivo de estímulo para la continuación de su obra. Lo demandó el honor y obedecieron, lo requirió el deber y lo acataron. Con su sangre la empresa rubricaron, con su esfuerzo la patria engrandecieron. Fueron grandes y fuertes porque fueron fieles al juramento que empeñaron. Por eso, como valientes lucharon y como héroes murieron. Por la patria morir fue su destino, querer a España su pasión eterna. Servir en los ejércitos, su vocación y sino. No quisieron servir a otra bandera, no quisieron andar otro camino, no supieron morir de otra manera. Cuando la pena nos alcanza.
Señor de la vida y la esperanza, fuente de salvación y paz eterna, les otorgue la vida que no acaba en feliz recompensa por su entrega. Que así sea. A la oración del Ilustrísimo Señor Alcalde de San Fernando y Presidente de la Diputación de Cádiz, don José Loíza García. Santísimo Señor, Almirante de la Flor. Santísimo Señor, Comandante General de la Infantería de la Mina. Señores capitulares del Ayuntamiento de San Fernando. Excelentísimas y ilustrísimas autoridades civiles y militares, señores diputados y senadores, queridos abanderados, ciudadanos, ciudadanas que habéis prestado juramento ante la bandera, isleños e isleñas, señoras y señores. Constituye un gran honor para San Fernando acoger y convocar este solemne acto de jura de bandera con personal civil en la semana conmemorativa de las Fuerzas Armadas.
la histórica calle Real, escenario de los grandes acontecimientos ciudadanos, acoge hoy un acto en el que se simboliza la unión de San Fernando con la Armada, de lo civil y lo militar, en esta España del siglo XXI. Resaltamos, de un lado, la masiva intervención directa de ciudadanos civiles en el acto de juramento, y de otro, el propio significado de la bandera, simboliza y representa nuestra vigente Constitución, la norma suprema de todos los españoles, la Carta Magna de la Nación. Hoy volvemos a recordar con gran orgullo y emoción que en esta ciudad de San Fernando, la antigua villa de la Teatita de León, se alumbró hace 203 años, un 24 de septiembre de 1810, el concepto moderno de Estado, y se pusieron los pilares de la primera Constitución española. Fue precisamente como un acto de juramento, el de los diputados que integrarían las Cortes Generales Extraordinarias de la Isla, el hecho fundacional de un concepto nuevo de nación que debería regirse por los principios democráticos de justicia y libertad. El primer decreto de aquellas Cortes Leñas levantó también el pilar maestro sobre el que sustentar toda la resolución legislativa que acometería el principio de soberanía nacional que emanaba del pueblo. Aquellos diputados, por encima de cualquier diferencia, cumplieron su juramento. Su labor desembocó en la primera Constitución española que las tropas juraron, formada junto al Real Instituto y Observatorio de la Armada de San Fernando, hoy conocido como Parque del Bracero, y como exclamó el diputado Argüelles, mostrando el texto constitucional, españoles ya tenéis paz. La bandera es el símbolo de esa Constitución y esa paz. Además de aquellos trascendentes acontecimientos, San Fernando ha mantenido a lo largo de su historia el estrecho vínculo de respeto al símbolo que se materializa en la bandera. Recordamos igualmente todo, la jura de bandera en el cuartel de instrucción de la minería y en Camposoro, que forman ya parte de la historia local y de la memoria colectiva de miles de españoles que realizaron entre nosotros esa etapa de su servicio militar. Igualmente, unidades como el TEA, el CERCOTO o el RACTA4 siguen acogiendo en nuestra ciudad juras de aspirante a militar profesional de tropa, reservistas voluntarios y civiles de todos los territorios de España. Y más recientemente, dentro del proceso de recuperación patrimonial del Bicentenario, hemos realizado un importante trabajo para respetar y reproducir de manera factible la bandera del Centenario de 1902, basada en nuestra enseña nacional. Podríamos citar muchos más ejemplos de este vínculo, pero ciertamente nuestra querida ciudad conoce muy bien el significado de la bandera de España y del serio compromiso que conlleva el juramento. El Ayuntamiento ha venido colaborando de manera estrecha y con gran ilusión en el desarrollo de esta conmemoración de las Fuerzas Armadas, que se ha integrado plenamente con una gran participación y excelente respuesta por parte de los ciudadanos a la hora de la adquisición de esta figura, la misma que darán esta tarde al Memorial Carmona Páez y seguro que en estos momentos la exposición de material motorizado del Ejército Armado en el Parque Mirante de Oro. Sin duda, estas actividades han contribuido y contribuyen a difundir, a que todos conozcamos mejor la histórica y las importantes funciones que desempeñan los miembros de las Fuerzas Armadas en cumplimiento de sus obligaciones. Un día como hoy, cargado de la mejor riqueza histórica y ceremonial, nos enorgullece acoger con los brazos abiertos a los hombres y mujeres que, gracias a su trabajo diario, realizan con vocación un inestimable servicio a España, en territorio nacional e internacional. Con ello se ha logrado un merecido prestigio en escenarios a veces lejanos y difíciles, contribuyendo a preservar la estabilidad y la paz, entregando siempre su vida de manera amigable y generosa, en una constante y permanente actitud de seguridad. Y del mismo modo, como alcalde de San Fernando, me enorgullece igualmente acoger con los brazos abiertos a los hombres y mujeres que han decidido hoy jurar ante este símbolo fundamental del Estado. Casi 400 en el año en transporte vuelven a San Fernando y conmemoramos también el bicentenario de la concesión del título de ciudad. Quiero felicitarles a todos y transmitirles, en nombre del Ayuntamiento, que me honra presidir, mis mejores deseos. La participación de entidades asistenciales, de discapacitados, de mandados y cofradías, organizaciones vecinales, empresariales y ciudadanos anónimos, refuerza la idea de una isla mejor, unida, querida y solidaria, uno de los rasgos que mejor definen a San Fernando. Almirante, mi general, señoras y señores, felicitemos al Estado Mayor de la Flota, al apoyo de la Comandancia General de Infantería y al coronel jefe de la Segunda Brigada de Infantería Marina por su tercero junto a los servicios municipales encargados de coordinar estas actividades. Y os damos las gracias a todos por promover esta iniciativa
que nos une desde el pasado, en el presente y sobre todo nos vincula para construir ese futuro mejor que todos deseamos, que queremos impulsar desde el espíritu del 10 al espíritu del 3, el espíritu de los mejores valores ciudadanos que sigue vivo entre nosotros. Hoy quedamos todos los milenios representados en la bandera de España. Por eso, con inmensa emoción, proclamamos y agradecemos la labor realizada por la Armada, representando la vinculación de la provincia de Cádiz y San Fernando con su Fuerza Armada, institución democrática y constitucional, herramienta fundamental para la evolución de la sociedad y protección de la integridad de la nación y su ordenamiento constitucional. Muchas gracias. A la locución del excelentísimo señor almirante de la flota, don Santiago Bolívar Piñiga. Así la Armada y los andaluces, y en concreto los isleños,
estuvieron y están enterrados y juntos han escrito mucha de nuestra historia. Gentes de esta tierra estuvieron en el descubrimiento de América, exploraron el Pacífico y en las terceras y el Lepanto y en las flotas de India y en las defensas de Cartagena de India, sin Trafalgar y Filipinas y Cuba y en África. Y ya en los últimos tiempos, los que en esta armada vamos siendo, recordamos a aquellos infantes de marina y marineros, hombres de mar, pescadores, de la mercante, de la marina deportiva, agentes de la costa, que en cumplimiento de la ley servían en nuestros tercios y buques, ejemplarmente, sin más satisfacción que el deber cumplido. Eso sí que es y era hacer España. Honor y agradecimiento a todos ellos en nombre de las Fuerzas Armadas, hoy representadas por este batallón y todos los que aquí llevamos el uniforme militar. Mujeres y hombres que hoy habéis jurado la bandera, vosotros sois los segundos protagonistas de hoy. Primero por el juramento o promesa que habéis hecho y el beso que habéis dado. Y en segundo lugar, porque representáis a esa historia de servicio a España que tantos españoles, muchos de ellos de estas tierras, nos han dado a lo largo de los tiempos. Enhorabuena en nombre de las Fuerzas Armadas por ese compromiso que habéis hecho o vuelto a hacer voluntariamente y que sin duda expresa vuestra sincera voluntad de servicio y amor a España, a sus símbolos y de aprecio profundo a la milicia. Os habéis comprometido más con vuestra patria a la que sin duda servís desde siempre con dedicación y esfuerzo. A España se la construye día a día y desde todos los puestos. Solo hay que trabajar con honradez y espíritu generoso hacia España. Si así lo hacéis, desde luego estáis y haréis España. Jurándoos, al besar hoy nuestra bandera, adquirís el compromiso de defender a España, de cumplir la Constitución, de lealtad al Rey, y todo eso se hace, como dije antes, de muchas maneras. Pero desde luego, la primera es estando orgulloso de ser españoles. Sabemos que vosotros lo estáis. El beso a la bandera nos lo afirma. Y además, al darlo, se lo habéis dicho gritando a todos los españoles. Eso sí que es defender a España, eso sí que es hacer España. Hoy adquirís el compromiso de continuar en esa línea y estamos seguros de que cumpliréis vuestro juramento. Precisamente por vuestro compromiso voluntario con el trabajo por España y su defensa en el día a día, sois los dignos representantes de ese increíble número de hombres civiles que dieron un cachito de su vida y cuando fue necesario, toda entera sirviendo a España, nuestra patria, sin más satisfacción que el deber cumplido. Ellos cumplieron con su deber y nos enseñaron el camino de servicio. Vosotros lo estáis haciendo y os habéis comprometido a seguir esa luz. Nuestra enhorabuena y gracias. Y este compromiso lo habéis hecho en la ciudad de San Fernando, nuestro tercer y principal protagonista, muy importante también de hoy. Y lo habéis hecho además con miembros de la Armada y de los ejércitos, y con los isleños, y desde luego es un lugar y una compañía muy apropiados para celebrar la Semana de las Fuerzas Armadas. Hoy nos arropa, apoya y recibe una ciudad que aglomera oficio de mar y de milicia por todas sus calles y que entiende a los marinos y militares de todos los tiempos y a los de hoy. Pero ¿cómo no iba a ser así si San Fernando nació con la Armada y en ese oficio de servicio estuvo siempre la primera? Las piedras que nos arropan han sido protagonistas de la historia de España, de los ejércitos y en especial de la Armada. Sirva como ejemplo, entre otros muchos, que en septiembre de 1810, en la Iglesia Mayor de San Pedro y San Pablo, próxima a donde nos encontramos, juraron nuestros primeros diputados conservar la integridad de la nación española. Sirva también que este marco incomparable e histórico de la Plaza del Rey, el 9 de junio de 1895, era testigo de la despedida de la corporación, que la corporación municipal y los ciudadanos hacían a los batallones de infantería de marina que partían hacia Cuba. San Fernando, cuna del parlamentarismo, mantiene un enorme vínculo de unión con la Armada. Con la mar creció y vivió siempre, y sus avatares han sido los del poder marítimo español unido a la historia de la Armada. Aquí se creó el primer arsenal, la
y se trasladó a la Real Compañía de Guardamarinas a finales del 18 y el Real Observatorio, y se crearon los cuarteles de batallones y tantas cosas. Y cuando la francesada, en San Fernando, en la isla, usando la mar como su defensa, y ese espíritu de libertad, de unión y de igualdad que da la mar, inspiró nuestra primera constitución ya bicentenaria, como bicentenaria es esta ciudad. Pues no en vano este año se conmemora el 200 aniversario de su reconocimiento como ciudad. Es pues un lugar inmejorable para uniéndonos, fuerzas armadas y españoles a los que servimos, representados por las formaciones de la Armada y los que habéis curado en San Fernando, ejemplo de ciudad marinera y militar, apoyados por los isleños, nuestros queridos cañaillas, con su alcalde al frente, como último homenaje, toca firmes, teniente coronel. Como último homenaje a los que sirvieron, vivieron y murieron sirviendo a España, como plegaria final por ellos, les pido que en pie griten conmigo: ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva el rey! ¡Viva! A continuación se cantará el himno de la Armada. Thank you.
llevar a cabo desde la Alameda Moreno de Guerra hasta el edificio de Montigua Capitanía General. Thank you.
gracias por habernos acompañado en un acto tan emotivo para nosotros. Una vez más, los ciudadanos de San Fernando han demostrado con su presencia, su cariño por las Fuerzas Armadas y su respeto y amor a la bandera nacional, símbolo de unión por todos los españoles. Muy buenas tardes.